pau National Security da singnarakpa loinana miyamgi punsi lanthum center amadi state laingakna ngakpa ngamlaktabagi Manipur da leiriba India block ke luchingba singna ngase Manipur gi governor na meeting changbiu haiduna memorandum pisankhre Manipur da leiriba Central Forces sing lising humfurom asina Manipur da ing tappa amadi tangdu leitaba fibam amada hanjin hanba ngamdrabanina Manipur da gi lakthok pikro haina MLA RK Imona Home Minister Amit Shah da taksenkhre Kukilal hoba singni haiba singna ngarang kautrukta attack chatharaktuna misi mina nanghan khibar nanghan khraba matung da shu yum amadi gari kaya mai thadoklamle amasung education department ta hauzik ki oina khwaidagi chauna thengnariba challenge asi oja singge transfer tauba asini hanjin ba mafam da oja sing transfer taurakpada chairak pibagum oja singna khanbiganu haina education minister TS Basanta Kumar na phongdokre Kramjari Iscom News ki Manipuri pau miteng tabidi bukhai pum namak po Olivia ta khelambamna taram nokchari hausek pau santokna pijari National Security da singnarakpa loinana miyamgi punsi amadi lanthum center amadi state laingakna ngakpa ngamlaktabagi matangda Manipur da leiriba India block ke luchingba singna ngase Manipur ki governor da memorandum ama pisankhre India block ki mihut kangbu sing aduda Kaisam Mega Chandra president of the Manipur Pradesh Congress Committee, Okram Ibobi Singh, former Chief Minister Manipur, Gaikhangam, CWC member L. Sotin Kumar, CPI Manipur KSA Santa, CPIM S. Iboyaima, NCP SPKH Ganeshwar, AIFB TST Devananda, Shiv Sena UBT N Thanil, AITC Amadi S. Yaingamba AAP ki Yauke memorandum aduda Manipur da hauzik leiriba oiriba law amadi order gi fibam sokhalakliba micham singgi punsi amadi lanthum ngakpa ngamlaktabagi fibam ama lakliba si state amadi central administration fail oire haibani hiramasida Manipur gi governor na meeting changbiduna central government athubada thabak laukhatnaba sinbiu Mahausagi punsida hanjil hakna basin biu haina palli hauzik Manipur da thokliba kanglup anigi marakki irang ase regional issue nate masidi national security gi wafam oirakpana governor na meeting changfam thoi haina su ngasi pisan khriba memorandum aduda palli memorandum pisaluraba matungda congress bhavan da pangthokhiba paugi mifam amada congress legislator party gi luchingba hanagi chief minister oiramlaba MLA Okram Ibobina haikibada democratic establishment ama chatnariba state gi mityamgi punsi ngak sen bahaibasi leiriba government amadi madubu luchingliba central government animakna daita lofam thoi haina phongdoke Center da leiriba Modi ji gi government ji kari tawbiribage akhoi Manipur gi praja sing kanbida badudi tongana thamaga Manipur si part India gi part amane ne lobiba targadi nation sigi security da masi threat tauba natra haibase masine si yorob hauda adum Bharat Sarkar gi moigi agenda aron ba hidden agenda or maybe secret agenda lairaga kari kana naba Manipur praja sing sidi ka sunati da sining ma si sunor haina kanna yengi bra haibase akhoi Manipur da leiba praja sing da natana India da or Prithvi da North East da leiba praja sing da sigi stage or kanda akoi kari to wo yai haibase akoi question tawjaribini ko mase Manipur da hauzik leiriba Central Forces lising humfulom asina Manipur da ing tappa amadi tangdu leitawa fibam amada hanjil hanba ngamdrabanina tuminna yengduna leiriba forcing asi lamdam asidagi lauthok pikro state ki lengak asiga
cooperation pidaba Assam Rifles ke unit khara lokthokhiba thawong adu thagatningai ni haina Sagolban ACG MLA oiriba RK Imona lebak asigi Home Minister oiriba Amit Sahada cherol ama iduna khanghankhre ngarang kautruk ta thokhiba thodok aduga mari lainana Union Home Minister ge pukning singsiladuna khutlai paiba militant natraga terrorist singna sathakhiba attack amada mioi ani sihan khiba amadi kaya amana ashok apan nanghan khiba thawong adu MLA ama oina khwaidagi nungnangba amadi nungaitaba thawong ni hainasu RK Imona pankhe center na su hiram asigi matangda lalhauba sing asigi mathakta akanba thabak lokhat fam thoi Union Home Ministry na shu gi ground rule thugairiba lalhaulup sing asigi marakta leinariba agreement adu abrogate tawfam thoi Manipur Legislative Assembly nadi chap chaba firep ama mamangda lokhiba laikhre Unified Command ke thabak ase state government da Sinaduna Manipur ki Chief Minister bu lamdam asida tangdu laitaba punsi amada hanjil hanbada logi matung ina thabak paikhat hanbiyo haujik laidiba kanglup anigi maraki ungkhatnabagi fibam asi political dialogue amadi makhal kaya gi laidiba stakeholders singi marakta wari sanaduna warushin ama puraknaba center na hona kadabani hainashu MLA RK Imogi Gerald aduda palle Khudlai matik chana paiba kuki lal hobani chingnaba singna ngarang nungchal pung anirom tarakpa matamdagi maitai singna khundariba mitai khul oina leiriba kautruk amadi kadang bantamna lan chatharaktuna mara leijadraba mau ama sikhiba machanupi amadi paumi su yauna mioi kaya ama asok apan nanghan khibagi matungda Mitai gi yum kaya mai thadoktuna mangta khalamle mafam aduda leiriba Iscom gi paumina pirakpa report amagi matung ina yum sing yauna PHE department ke truck amadi gari kaya amasu mai thaduna mangta khalamle hairi mai tharambagi thodok achina ngarang numidang pung taruk nom tarakpa adwaida thokhibani hairi hauzik fawa mafam kharada mai chakli nungthil gi matamdagi hauna kukilal hobani chingnaba singna aduna drone season aduna bomb sing thadarakduna attack chatharakpadagi Kautruk khunja kaya kibadagi mayum makai thadokduna kiduna chenakhe yumda mi leinadabagi khudong chaba lauraga hairiba mai thabagi thabak asi chatharambani hairi housing mafam aduda security force ki maikaidagi akanba jackson thorang lokhatuna leiba ure mafam aduda masagi mayumdagi pot hondokpa lakhibi kautruk ching leikaidagi lata ko bimioi amana fongdorakpada ngarangi thodok asi security force singna combing operation chatharagani haiba pau fangbadagi hana khul ngaktuna leiramba maitai khul ngakpasing kautruk thadokduna chatnakhe masigi khudong Chabalauruga Hariba, Narangi attacking Ase Kuki Lal Hobasing Asina Chatharakpani Hainasu Paudam Lake. Kautruk taking a kautruk ching like I the Min Latako, Adu Yum may chak for the Koi Labia than a loyal possession, the Lisa for the Yum Kara Sak to be out the possession Havani, Adu Yum Panam, Yum Manga, Tarupizakare, Karino, Zilusakare, Amta Ladre, Pungani de Monakokina Kappa for the horror, Pungani de Mon Bomb Hadar Ido, Pungani de Bomb Hadar Eruga, Yum may chak on Pung Tarup, Yada Saka. Mamangda thokiba thogdokti bom yaurakte hadakina kron da bom buburaga thadarakpa aduda leiba ngamdaba khunjami jingi wana senbadada moina tanja chaba lauraga yum mai thagiban yumda loi leinabane kautruk mi bok sende ngarang giduda senbane nagadi yumda sujen sende yumda dum leijai sakai gi mai gadi asi jibu amta yeng senbiyo kautruk haiba lamsiba amukte yeng senbiyo Aku yang ware, sarkan am tiang jindiyo ko yang ware si, ye mele tiang kuna kundo ko lagi yang sila tereba. Aku ye mele si gra prakam re, pumlog de loy thai do kare angang kai di pumlog de loy thamle, adu chang ai thangai di am ta po bune te angang sindu, mi ki mayum de thamam bane ne cha sindu kar mene le ngani khan me ko yang ware. Nakalamaromda ngarang numidang state ki home department na press ta thadurakiba charolamada kukila hloba singna kautruk khulda drone season aduna aphaba makhalgi khusukul singna loinana attack chatharakpada micham anigi punsi mangkhre hairi asigumba khutlai Paisa daba khunja sing gi mathakta aki akhang pokhalakliba thawong ase state government na yamna hakchina lawi leinga kasina lamdam asida ing tappa purakna bakanna hotnaringai matam asida asigumba thabak chatharakpa ase taraina laude amadi condemn tawi leinga ki maikai degi
irang asi control taunanaba athubada thabak paikhatle amadi thodok asida chainariba sing adugi mathakta chairak fangananaba honaragani haina charol aduda palakle nakalamaromda ngarang thokiba thodok adugi hek matungda manipur lenga ki commissioner home n ashok kumar na manipur gi dgp da ikiba charol amada kaithel manbidagi kautruk fawbagi lambi paring asida mathau taba combing operation chathabagaloina makhatana थोखननिंगदबा थौदोक थोकलक्तनबा थबक पाइखतनबा चे थादुना वाखंग हनखे मसिगलोइनना डीजीपी मणिपुर राजीव सिंहना खुजेक पीदुना ngarangmak manipur ki district singda leidiba sp singda alert message ama thake alert message aduda pallibadi police ki team khudingmakna yamna checksin na leina na baloinana mafam da deploy tawriba tongan ba force singa coordination ama leina na ba joint combing operation chathana basu khanghanke Mitop kuki militant singna yelhomi oiriba maitai singda landarak pagi thabak asi kham thengna war crime gi thakta lakle ngarang Imphal West district ki kautruk ki micham miyamda drone season aduna hingcha yaitamba Myanmaris kuki singna maitai hat bahaurakle numit asimakta da lamlai kendra ki manung chana leiriba Yangang Pokpi Santi Khongbal Amadi Thamna Pokpi na chingba mafam singda ahing nongyaida akanba mawongda bom yauna nongbai kaptharaktuna landarakle Fibam asida Manipur lengak na miyam gi punsi amadi lanthum kannana bagidamak tangai fadana anti drone capability deploy tauba changle haina political activist sapom kanglei pal na fongdorak pagaloinana Tanfam asida Manipur lengak na thodok adubo condemn tawi haibana miyam ki apenba oiroi haiba wafam thamlakle wafam asing asi nongadada leiba mahaki yumda pangthokpa paugi mifam amada sapam kanglei palna fongdokibani magna makhata na hai athuwa madamda lamlai esige kukina khudum chanduna leiriba khul sing kanaknaba naknana tariba khul sing maru oina sana sabi thamna pokpi yangang pokpi Santi Khongbal Sabungkhok amadi Sabungkhok khunau maikaida anti drone capability deploy tawbiu Manipur gi leiriba security personnel yauna red zone area da leiriba volunteer singda anti drone capability ge knowledge amadi training pinanaba akhanaba thausil ama senbiyo Middle East leiriba conflict ki haurakfam ase Israel ni asigumna Manipur da su Myanmar da gi changlakpa kuki singna Manipur da Israel ga chap manaba formula da kuki len ama semnanaba chatharakliba thawongne malemgi imperialist leibak singna Myanmar gi iho asida thadarakliba high tech weapon sing Manipur lansalaktuna ngasidi maitai hat pahaurakle fibam ase lengakna tarana loba chumloi ngasi miyamna lengakta pendriba red zone oina leiriba assembly constituency tara asigi MLA singna makhoi gi Lawfam thokpa thaudang adu mapung fana lauraktabadagi thokpani haina su maral sirakle Manipur gi laingang athuba matamda akhoigi anti drone capabilities hai akhoigi chingkhong chingya mayam sidaida deploy to wam chang eva maduna tataragadi red zone da leiriba myam jing se akhoi hingbang amaroi leibang amaroi masina asuki matik ekoi gi leiriba yelomi gi fruit ki magi demography se dai chau na ekoi gi apan ba moir ani maramatu da lamlai kendra gi manung da leiriba sana sabi yangang pokpi thamna pokpi santi khongba samkhok kunong na chingbasi gi area se dai da anti drone capabilities deploy to wirakanda miam gi punsi kan biwai si ai Manipur lengak ta thamjaning ba wafam amani Imphal East District ki lamlai esigi manung chana leiriba Sabungkhok khunau amasung thamna pokpina chingba mafam singda kuki lalhobani chingna basingna ngarang ahing pung 12 minute manga taba duwaidagi hauduna agan mamawongda bom yauna landarakre ngarang kuki militant sing aduna chingkhongda kumtharaktuna kuki militant singna maitai taba mafam singda nongmai kaplakpa aduda nongmai maruna panbadagi khulngakpa yangak pokpi bazar dagi ningombam Rakesh apokpa laikhidraba en ingochagi makhongda nongmai maruna pantuna sokhe ngarang kuki militant singna bom yauna landarakpa aduda mafam aduda duty taba BSF amasung state force singna shu handuna nongmai round kaya kapki haire mafam aduda khulngakliba khunja singna shu nongmai round kaya su kapke adubu kuki militant singna maitai taba
mafamsingda makha tana nongmai aduma kapsilakhe numidangi pung ama taramdaida state force ki ahen basi DOT ki team laktuna nongmai round kaya kapa haurakpadagi kuki militant sing adu nongmai kapa lekhe nongmai kapa gi thodok adubu yaningdaba fongdoktuna yangang pokpi bazar thong lonna badanatana Mahaitam Pamsang Sing Shu Thong Lon Kray, Hausi Yangang Pokpi Bazarda, Mafam Adugi Mera Pai Bi Ima Sing, Sabung Kokunau, Sana Sabi, Tamna Pokpi, Amasung Yangang Pokpi Chingba, Mafam Singda, Kukilal Hoba Sing Nalanda Raglaga, Mafam Adu the Lady Ba, Kunsuba Jad Regiment na Kukilal Hoba Sing Michang Changba, Man Bamawong Buyaning the Fongdoktuna, Zad Regiment Asubu, Lautoko Haiba Dimanda, Wakat Mi from Kray. Kukilal Hoba Sagatpa. Kunsuba Jat Regiment Lautho U Kuki Lal Hoba Sing Maru Fangna Muthatlu Manipur gi Maitai Macha Namthananaba Hotnabagi Thawong Ase India Laingak na Khudak Lepu Haibana Chingba Thaba Play Card Kaya Sizenake Hiramasigi Matang da Khunja Sing na Pen the Wafum Kaya Su Fongdokna Rakle ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯀꯜ ꯃꯤꯐꯝꯁꯤ ꯐꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯀꯥꯞꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯨꯟꯁꯨꯕ ꯖꯥꯠ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯤꯡꯕꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯐꯥ ꯃꯤꯐꯨꯟ ꯇꯧꯅꯉꯥꯏꯗꯃꯛꯇ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯗꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ Manipur Police yauna tongan ba atopa security force sing yauna Manipur gi mafam kayada thiba humbagi thabak leptana chathari ngarang su tongan ba mafam singdagi lan gi matamda sizinagada ba khusu kalai kaya fagat pangam khrei ngarang security force sing na Thobal district ke tentha Torban dagi thiba humbagi thabak chathaki Maduda single barrel nongmai ani war barrel nongmai ani tear smoke cell manga 38 mm gi anti-riot cartridge ahum dual cell anti-riot ama loinana 12 war cartridge 103 ga phagat pangam ke Tengnopal district ki manung chanba molnom senam chingi akoi beda su ngarang security force sing na thiba humbagi thabak chathaki maduda magazine ga konana AK47 gi rifle amaga konana maru chamri su phagat ke masiga loinana district asima ki manung chana leiba saibom khulgi umang marak amadagi security force na yamlaba khusu khulai kaya su phagat ke phagat laba khusu khulai sing adugi manungda 51 mm gi mortar ama MA3 gi rifle ama latot ama MA3 MK2 magazine rifle ama 51 mm gi mortar bomb HE ahum latot grenade manga local made latot ama 12 bore gi single barrel rifle ama kapayariba nongmai maru chamaga yankhai mapan ahang ba tokning kunma thoi pompi nongmai ama pompi pipe ahum electric detonator tarani thoi atopa detonator mari IED makhal taruk hand grenade tara taruk yauna atai polam kaya amasu fangle haire atopa thodok amadana Imphal East district ki chingkhong dagi security na insas rifle amaga inch 51 gi mortar amaga su fagat pangam khre haire Education Department ta hauzik ki oina khwaidagi chaungna thengnariba challenge asi oja singge transfer tauba asini hanjin ba mafam da leiba lenga ki mahailoi sangsingda transfer tauba matamda oja singna chairak pibagumna khanbagi wakhalon ase thadok hanba mathau tai haina Education Minister TS Basanta Kumar Singna fongdokre wafam asing asi All Manipur Working Journalist Union gi chahi yankhai mapung farak pagamari leinana chahi amachupna pangthoktuna lakpa thauram singi Manungda Department of Education as Government of Manipur ki meeting makhada school education haiba hiramda pangthokpa nongmagi oiba sensitization program da fongdokhibane minister na makhata na fongdokhibada lenga ki oja singi marakta chada marfudi lairik takning bagi ithil yaudaba tolop khaktagi khallaga changlakpa oja sing asigi wakhalon honghanba ngamlabadi lenga ki mahiloi sangsingda ahongwa purakpa ngamgani oja oina thabak tawriba sing asigi manungda chada humfumanga di nupi na oi arapada transfer thaba matamda makhoigi yaifanabasu khandaba yade adubu mahiroi sing gi interest su yengdaba yade haike
ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯔꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯇꯥꯌꯔ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯧꯒꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯂꯦꯟꯠ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯐꯝ ꯁꯪꯁꯤꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯁꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒꯅꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯀꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯂꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯕꯁꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯁꯦꯟꯁꯤꯇꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯂꯣ ꯑꯦꯟड ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯔ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ टी.एस. बसंत कुमार सिंह ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन के प्रेसिडेंट बिजोय कक्सिंग ताबम एडिटर्स गिल्ड मणिपुर के प्रेसिडेंट खोगेंद्र खोमड्राम एजुकेशन के कमिश्नर एच ज्ञान प्रकाश समग्र शिक्षा की स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर अमदी एजुकेशन के डायरेक्टर एल नंदकुमार सिंह मरोइब मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखे तोंगान तोंगान प्रिंट अमदी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के एडिटर सिंह सब एडिटर सिंह रिपोर्टर सिंह अमदी एजुकेशन एस के स्टाफ सिंह सरुक याखे ngasi thoram adugi ani shuba session da interaction program amasu pangthokhe Mandela education is the most powerful weapon with which you can change the world, not only yourself. Ado hujimu aina khala prashna mu public life tala aga how can I contribute and give back to society anadish tum khal ado best way media ke friends brothers sisters in tawiri basmaina that is giving back to society akoi gi kunai se kamai to na koi contribute to ga koi kamai grow to minaga ke akoi gi leiriba Manipur se kamai to na how to bring development to the state and poorest of the poor da kamai to na moi ki life se kitang improve to hon na mu da gi ai gi wakal mon da politics se auza bani नुमित हुमनी फाउगी मनुंगदा एमएलए गा यानाखिबा सिंह थबक्ता ओंथोक्ट्रबदे अकनबा खोंजंग संगसिलगनी हाइना लमलाई केंद्र विलेज वॉलंटियर फोर्स LKVVF की चीफ कमांडर वाई वसन फोंदोख्रे वाफम सिंह असि LKVVF की ऑफिस ता पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा हाइखिबने मखाताना महागना फोंदोखिबदा मतम कयागी ममांगदगी LKVVF न मरी लेनबा लेंगाकता सबुंखो खुनौ थमना पोकपी सनासाबी यांगंग पोकपीना चिंगबा मफम सिंहदा अहेनबा स्टेट फोर्स थंबियु हाइदुना तक्सिंदुना लाखी मसिगा लोइना यांगंग पोकपी उयोग चिंग थमना पोकपी उयोग चिंग चिंगबा मफम सिंगदा कुकी मिलिटेंट सिंगना मखोइगी बंकर साजिंदुना मखोइना लांदानिंगबा मतम अमदा हेक्ता लांदाबा असे तौदनबसु याउरे हौजिक हौखिबा ऑगस्ट 3 इम्फाल उरखुल लंबी थिंगदुना खोंजंग संगसिनखी खोंजंग संगसिलबा तुंगदा नुमित अदुमक्तदा लमलाई एसिगा मरी लेनबा सिंगा वारी सानरबा मतुंगदा यानबा अमा पुरक्तुना इम्फाल उरखुल लंबी थिंगबगी खोंजंग हंदोखिबने LKVVF ना ngasiदगी थारगा नुमित हुमनी फावगी मनुंगदा यानाखिबा सिंग अदु थबक्ता ओंथोक्ट्रबदे मरीनी सुबा नुमित हाइबदी ऑगस्ट 5 दगे अकनबा खोंजंग सिंग संगसिलगन सेप्टेम्बर 5 दगे अकनबा खोंजंग सिंग संगसिलगनी हाइरे था अमा फाजल अमा फावबदा थबक अमता हौरक्तबदगी अखोई इखंग खंगौदना ngarang September gi tang 1 gi numidang da akhoi yang popi amadi thona popi amadi sangaran da akan ba mong da nongmai ka tharak padu gi matung ina lamlai kendra bibi amna akhoi mamang da na ki ba wapam adu athuba haibadi ngasi dagi tharga akhoi numit humni gi phabu gi manung da thabak oina pangthok tragadi numit marin hek suba numitu dagi akhoi LKBB amna akan ba khongjang changjan abai da makta semba saba lore
मरम अदुना मरी लेनब अथॉरिटीना हाइरिबा मतम असिबाव थबक ओइना पांथोकपियो हाइबा वाफमजी एलके बिबेकना थमजरी Amai piba apul loop kangleipak miyamna apal kangleipak haina kangnariba loop asina senduna haukiba August kun mapandagi hauduna inat liningi matangda numit marinigi oibna khana nainabagi thoram Yaskol police lenda leiriba Manipur Dramatic Union gi hall da ngarang pangthokre thoram maduda lamdam asida leiriba maitei ipa ipuna thambiramba inat lining chatliba sing amadis sintakpa singna sarukyaduna chatharakiba khana nainabagi thoram loisinbaga mari leinana chief guest oikiba MPCC ki president ke Mega Chandrana phongdokhibada leingak pairiba singna community khudingmaki oiba lining singbu ikai khumnaba mathau tai loinana maidai lining bu yokotnanaba khongthang lokhatba mathau tai haike Mega Chandrana makhatana phongdokhibada apalna Silliba khana nainaba asi toina mafam kayada pangthoktuna inkhatlakliba naha singna maitai aikhoigi lining khanghanba mathau tai hainasu makhatana phongdokhe thoramaduga mari lainana apal kanglaipa ke secretary konjangbam chingkhai nganba maitaina phongdokhibada khana nainabagi thoram pangthokliba asina lamdam asida inat lining gi thoram thawdada khetnabal khara leiraba asi tungi mirolgi khanduna afaba phajaba amadi asengba thoram Thanamnana bagidamak pangthokpa khana nainabani haike problem kaya thoi arabasina basi punomaksi tamna madami only matubina isa isusi horogiba young generation mayam dadi masi thoktana bagidamakta musimba musimbisina masi apa message mayam tuman ba deliberations tuman ba discussion khana nainaba interaction program sinsi afam dingi amusu toina sinbasi afaba thabak oigani haibasi aseta thajaba leje apana sinane nabagi thorum pangthuise akhoi apana warib logoje tahana lawro eduga akhoi customary law oireba ining thoda अखोइना लग्जरब सिंगदो मोइदा पिखला कांदा कस्टमरी निंग थौना अयाब पिरा कांदा अखोइगी चटननब कांगुनजे लाइबाक मियामदा लौथोकजगन ngasi अखोइना अगस्त की कुमापनदगी सेप्टेम्बर की तांग अमा फाव पांथोंसे अतय मतगिना इना लाइनिंग चलिबा सिंगी थौरम थौदा कयादा मानदब खेनब क्या लेरिबसे तुंगी मिरोनगी खल्ला कांदा अफाबा असेंबा चुंबा फजब मोंगदा थममजे हाइबगिदमक्ता ngasi अखोइना मनपुरगी मफमदा लेरिबा तोंगान तोंगानबा लाइनिंग कोनसिंग लुपसिंग अखोना पाउ पिजरकांदा खना नैनबगी थोमसे पांथोकजबन Imphal East District Andro Police Station gi manung chana leiba Tulihal Konjin Leikai gi Thobal Turelda ngasi nupa amagi asiba hakchang ama tawtharakhre ngasi ayuk pung 5 makhairom tabada leikai adugi miyoi kharana asiba hakchang adu thengnarakibani haire asiba hakchang adu combat dress setli oi thangba khudangda ghari amasi khongup tongde haire hakchang adu pumtharakle samgi saruk adu maina chakiba mali haire hauzik fawgi oina masak maming khangdri asiba hakchang police na lokhatkhre haire Retired IAS Takelambam Ranjit Singhbu Manipur Staff Selection Commission SSC के chairperson ओइना खनख्रे Imphal West की Manipur Secretariat South Block तलैबा Conference Hall दा ngasi pangthokiba achamba thauram amada Special Chief Secretary MH Khan na Takelambam Ranjit Singhbu Manipur Staff Selection Commission SSC के chairperson ओइना wasak launa ke lohan ke the Ranjit Singh na ngasi dagi horaga chahi ahum chairperson ओइना thaupu gani ngasi wasak laubagi thauram aduda Joint Planning Department के Secretary Laisram Radhakant Singh amadi tongan ba department ki Administrative Secretary Singh na sarukya Center for Social Inclusion Manipur University na leptana chatharakpa fortnightly lecture series ki makhatarakpa oina ngasi Land Laws and Inclusive Development haiba topic the Center for Study of Social Inclusion Manipur University amadi IQAC Thawal College anina khusamnaduna lecture program ama Thawal College ta pangthokre lecture program adu the Department of Economics MU amadi ex director
CSSIMU Professor E. Bijoy Kumar Singhna Socio-Economic Condition of the Maitais in Manipur Haiba Hiramda Amadi Associate Professor Amadi Head of Department Political Science United College Chandel Dr. Benjamin Gangmaina Traditional Land Ownership and Rights Among the Hills Tribes of Manipur Haiba Hiramda Lecture Pikibagalwinana Mahiroi Singha Shu Interaction Taunake Thoramaduda Director CSSIMU Professor Damodar Nepramna President Dr. M. Bina Devi Principal Thawal College na Chief Guest Oibatanatana CSSIMU ke Research Scholar Singh College asigi Oja Singh amadi masing yamlaba mahiroi Singh na saruk yake Handak nauna sem kiba All Jiribam United Fish Farmers Association AZU FFA ki Mihut Singh ngasi officer gi matamdat Dibong Khunau Dalaiba Fishery Department ki Fishery Officer M. Manichan ga office ta unakray. Ngasi unakiba duda AZU FFA gi Executive Body Member amadi Advisor M. Romeo Singh Su yauki Fishery Officer M. Manichan ga Jiribam District asigi chawkhat thaurang amadi matam gi I pau fongdok naduna punna Jiribam District asigi fish farmer sing chawkhat nanaba wafam sing yauna wari sanake loinana matam gi lakliba scheme sing fazana niyom chumna lawbiduna amasung sizinaduna hena afaba lamdam ama oinanaba punna hona minasi haina shu wari sanaba aduda fongdok nake ngasigi unaba aduda sarukya kiba AZU FFA gi President M. Bhupen Singh na haikibada Jiribam da leiriba Fishery Officer M. Manichan Mahaki office ta unaduna sakang maikang na kray Mahaki maikai dagi su angamba hotnaduna punna chatminaduna amadi matam gi training piduna mateng pangnanaba hotnazege haiba wafam su fongdo kray masida taseng na harauzai haike makhatana Bhupen na fongdorakpada Jiribam District asi khwaidagi chawba fishery farm Kuthi Khong hairiba part asi mari leinaba authority na micheng changbiu haina su fongdokhe Ajupa nong semjaba All Jiribam United Fish Farmers Association na akogi Jiribam gi Fishery Department gi officer singa unajare najaba sida Fishery Department gi officer gi maikai dagi yamna nungaiba pautam sing tambirei loina na akogi kusamna na chanminaduna anauba nauna akogi nga jokpada thajaubiba singi training program na chingba anau kaya tonanabagi matang da su khanajare loina na Nasigi Jiribam khadigi chawba akhigi Kuthi Khong haina khangnariba Fishery Department gi fishery asi yengda nungayakta ba masung nauna semdoknanabagi sengdokpa amadi anauba program sing hapsin binanaba haina su mathak tangba akhigi sarkar gi loising singda mari lenaba singda yengchen binanaba aju phagi maikai dagi kun sing binanaba ningsingja Student Union of Kanglei Park Suk Nasinduna Pangthokiba Tararak Suba Suk State Level Spelling Competition English ngani kunmari amadi Kanglei Park Pumbagi Taruklak Suba Ariba Manipur Lol Kanglei Lol gi Wahan Thok Changdamnaba English ngani kunmari gi lakliba September Nipan Nomaizing Numita Pangthokadaba Final Round Singidama qualify oiraba candidate singi list ngasi official oina lakthokre spelling competition gi final round gi oina category A da candidate tara taruk amadi category B dana candidate tara mathoina compete taunargani aribalol gi wahan thok changdam nabagi su final round da candidate tara humdoina compete taunargani haina sukna thadorakpa cherol amada khanghalakle Varat ka Amrit Kalas ki grand finale fauba changlakpa ngamba amadi mari suba position fanglakpa ase ningba kainingai oide anoba thauna pibani Binita Gumbi Ichakaya thoraklaba matamda malemda ekhoigi art amadi culture saktak pangamgani haina BM Foundation gi chairman Dr. S Manautona fongdokre wafamasi mekola da leiba BM Foundation complex ta ngarang pangthokiba laistram Binita bu pukning thogatuna taramna okgi thoramda thoram mapu oikiba manau tona fongdokhibani mahagna makha taraduna BM Ekola haina khanglaba Biramangol Manipur ki isai nongmai flame amadi sumang lila chawkhat anaba honarambada natana pikliba angang singda academic amadi education promotion pinanaba honabada thawai yaurami mahagna
ꯃꯪꯖꯔꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ BM ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤꯛ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯃ ꯂꯤꯡꯈꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯁꯪꯒꯤꯠ ꯅꯥꯇꯛ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗꯤ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯜꯆꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯤꯚꯤꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯌꯣꯛꯈꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ BM ꯃꯦꯀꯣꯂꯥꯅ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯏꯕ ꯇ꯭ꯌꯨꯟ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯁꯥꯒꯠꯅꯅꯕ ꯏꯁꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯈꯤ aduna manipur se kaya ina khule haidadi culture is the product of the civilization culture is a karimo haidadi civilization ni ko ne civilization si metu ada ta halu ko di sabar pa gaina andre wono ni to dina sabar pa samaj sabar pa hai kunai sabar pa hai le ma sabar pa na le ta aduna culture hai ko se sabar ki ko se the cultural की coalition की capacity है लाइट है अब वो कोई शायद जो culture की मतलब से याम में खंड रहना मतलब है आपका ना कोई काम रहना मतलब निकलने वाला क्या आवाज़ बोल अगर ये इनोव पचंदर की culture की लंदा पृथ्वी की मतलब तोमान मतलब चलना कोई रशियन कोई की इंडिया की फेस्टिवल तो रशिया दा चल पिया हो रहा है अमेरिका चल हो रहा है सुमाइना पृथ्वी तो हाँ तो आप उनके कल्चर की एक्टिविटीज़ के आप आंखों में कोई ना पास आज बात जो सारी गवर्नमेंट की सर्विस तो उन्होंने आप मनु की रेस्ट्रिक्शन लाइक आप फ्री हुए तब आज ये मनु की लाइक चलाए मैं आपको मुझे मालूम मान रहे आज कोई चीज़ सुनता न रहे कोई कुछ चीज़ सुन नो टेंशन लानी मांगी लंबी की टेंशन है जो यहाँ पर पांच मुझे उस बहुत चीज़ ना हो तो मन को कम दे Air Force Sports Control Board na sinduna humfuguhumdoi suba under 17 boys Subroto Mukherjee International Football Tournament haudokre ngasi haudokhiba tournament asida sanakiba Manipur gi ahanba match ta Madhya Pradesh bu goal 8 sinoda maithiba pikre hayeng Manipur gi ani suba match India ga yumthangnariba country Nepal ga sanaragani Delhi gi KIIT football ground da sanakiba match aduda Manipurna mai pakpagi goal 8 adu Ningthauzam Prem Sagar Namdigong Kamai amadi Moirangthem Manithoibana mathang sitna match ke minute 12 tarahumdoi amadi kunmari chatpada chankhe team asigi sanaroi Naurem Gautam na match ke 18 minute 18 amadi humfunithoi chatpada goal ani chankhibaga loinana elangbam Nestan Boyna match ki minute kuntra humdoi amadi kuntra manga chatpadasu goal ani chankhe Manipur gi team asigi coach H Imona oiri team manager na S Sovaras na oiri Manipur Amateur Bodybuilder Association gi meeting makhada lamyanba gym yairipok na senduna chatliba tha asigi kunmapanda yairipok top chingtha gi haikru makhongda taret suba Mr Lamyanba man physic amadi tara suba Mr Yairipok bodybuilding contest pangthok lagani haina lamyanba gym na thadorak pacharol amana haire charol da makha taraduna contest asida saruk yaning ba amadi contest asigi matang da khangning basanaroi amadi gym singna lamyanba gym dagi khanglaba yaragani haina khanghalakle Howzek loisalakpada maroiba paw amuk hana pizari National Security da singnarakpaga loinana miyamgi punsi lanthum center amadi state laingakna ngakpa ngamlaktabagi Manipur da leiriba India block ke luchingba singna ngasi Manipur gi governor na mityang changsinbiu haiduna memorandum pisinkhre Manipur da leiriba Central Forces Leasing Home Forum asina Manipur da ing tappa amadi tangdu laitaba fibam amada hanjil hanba ngamdrabanina Manipur dagi lauthok pikro haina MLA RK Imona Home Minister Amit Sahada taksilkhre Kukilal hubasingni haibasingna ngarang kautrukta attack chatharakpa chatharaktuna misi mina nanghan khraba matung da shu
yum amadi gari kaya mai thadoklamle amasung education department ta hauzik ki oina khwaidagi chauna thingnariba challenge asi oja singge transfer tawba asini hanjinba mafam da oja sing transfer tawrakpada chairak pibagum oja singna khanbiganu haina education minister TS Basanta Kumar na phongdokrai pungza sifawgi oinadi Iscom news na pizaba manipuri pau matang solution jare miteng tabiri ba khwai pum namak po amukana khurumjare